Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Akabak ngiya keren nakabenta. Bangin pediang no ia kejingwan pai. Shalaying shalasen, itu ki kena pulih lani ki batreng, syabak. Jom kejela ke jongi kabar nengkong ka mengirai kalau ngiyat da kafes ka nengkong ka mengiyakren kalau na kebenta kitu kena jongi ke banon syabar jom kejela megala tamba kibadon hapo northeastern states kibadon hakini kiwe pat kijela ki nyautli kiwe kijela yakin ni ke mengirai ban syak yaki bakin wan hainok salah kajong kejela. Tehakan ni ka jing yalang ka bengisyong ni I presentation na kalian jong ka health department. Bakini ki banwan pai kadon ka strict protocol ka baki hak ban buat. Ka benengkong niladat I katuka order baki de ban register. So ana baki bom register nginum syak baki manlum. Tang itu ki bala register ki bala pembiang ya ka address na dong sudong ya itu ngisyak baki man pai. Nama kani ka application na kamunta ka registration kan kut aka sauterik te hadir jo ka sauterik ni sasim ya karai lano balik syau yaki kumnu balik syau yaki te hile ya kani ka protokol ka bang kwa ka tong yaki kalong bang nila create kerpang sauteli jaka ban room siapa ka jela ka jomi kawai nang te na po rata syara kawai nang te na po berniat na po district na tak kawin ng tina po bajen lubang kabaha akan not Garo Hills but kawin pat nang tina po tikri kila kabaha apo ka West Garo Hills District kini kita ki southerly ki entry point ki bat kini ki kun sama jami kenthe bat sedang rengkat bat ki batrei syabar jo kejelar jami ki batrei hapo jong kan northeastern state jami nila perkret yaki kata jaka bakin room tang na kini ki jaka ke bala pembek but hakani ki jaka bala pembek kandon ka tim jong ki doktor ki nurse ki ban check yaki haka bakin le maria room haka tu ke jaka check ke jaka ban bakin room siapa megala kan lo mandatory yaki ba hak ban test but ya ka test nginle da ka rapid diagnostic test kit. Kabatang 10 menit, kasan menit, mortot, layok, ya ka, result. Nginle, ya kata. Ya kitu kibomdon kan bukan ada simptom. Don adon. Ya kibadon ke simptom, ladon ke simptomatik, ya kita nginum syak ya ki begin lecin sinong syatau, seyeng sen, ya kita ngilapun kre, ya ke quarantine centers. Kabaka sorka kelabu kerpang ensara ya kisah kata jaga dan nilai itu pada kibomdon ka simptom kibomdon kan guna sign ya kejing shit dan kejing kreat bakum ta teter ya kini pada nginsya hakabakin le syala kijong kisnong gitau te hapaki poi hakisnong gitau ya kini nila tembek rengkat bat kaborsnong ba hapaki le halak ayeng betul arum halak ayeng ajong Dono pedang joki ke bomdon le se ke kamera la ka jong ka bakila ban syong be khop marwe hak ban ya mix lang ba email ipa la di men di para ya ki bakum kita ngila tembek ba nakalen ke sorkar ngin karantin la lang lut ya kitu baro kabot toro siye ngin sya ya ki ba kidbi syabala de ban yekle bat ki marjan marpa ki presnong de berta kata kadeka rai ka bangla sim kenang ba nlat na ka jingma ngin ong ba kila de makiki no wara yu nu kunyang jingpang derre ban long se ban lat na ka no ke jing snow ting jing snow sme hakino kino kisnong gitau nilai rai ba ya ka to kaye ngin le garantin lang ya balo kat ka bagiadan tang baya ka marpa mardi ka sorkar ka kitkle banlet sam yaki halayeng
na kabenta kaneka kat saus ni kabaki happan songkok halaka jom kayin kasen kata kadai ka protokol kabangila penhe na kamenta kini ikon samla baru ya kitu ki baruak jomi ki batrei sabar jom kejela jomi bat ki badon hapo ka North Eastern State jomi barokawe kaba hakwi dei bat kini ki kun samla lani ki paran songsno jom kejela jomi ki batrei sabar jom ka North Eastern State namar ki bun bah kita mentangila isu ya ke order bat ke order kalong baki rukin hapan register soil di bat ya kan registration nila penmi ang saya ko dan nila penmi menne na kay don blog ki ko kubo ki balay penmi itu bat ka banga kerpat la bajong pis ngobha ban circulate bha ya kan ni bakin ya tip pat ba hakan ko jaka bagi don bakin ngobha ya kaban apply online ya ka details ke jomki ya ka address ke jomki ke bagi syong la kalong hai Delhi la kalong hakan ko jela lane ya ajaka ka address ke bapaka hangno ki syong kisa hakan ko syong hakan ko dong hapo jom ke jela megla juni barok kowe bat ya kan ni ngila sedang nadu minta kasni haka bakilala ban register online lani bila batsupun direct ya utu numbar bangala de pakai ke kini ki isu ki decision ki bang na kalian jumi ilasim menne ha ka review meeting kabla yalam da uci tu sudah